Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 9 o'r fus Tachwedd 2024. Felly union yn y fideo hwn, dwi'n mynd i datblygu yr app neu cymwysiad sydd yn weddol debygol i'r app wrth yn datblygu efallai ychydig o'r wythnosau yn ôl gyda'r un enw neu dechrau gyda'r un enw sef trhelptxhtml. Ond union yn y cymwysiad hwn, dwi'n mynd i defnyddio y technoleg sydd yn ychydig o wahanol, sef yn ytrach na defnyddio iaithfedlenni PHP. Dwi'n mynd i datblygu yr cymwysiad hwn yn hollol union yn y poriwr, yn defnyddio y technoleg cysylltiedig gyda'r poriwr sef HTML, CSS ac hefyd JavaScript, ac ar gyfer yr sefydliad o'r app hwn union yn yr ffôn symudol. Felly dwi'n gallu rhedeg hwn trwy'r poriwr sydd yn bodoli union yn y defaid symudol. A hefyd, os dwi'n eisiau i rhedeg ar y deddf ffrig, enghraifft ar y llwyfan o'r Windows, dwi'n gallu gwneud un peth trwy'r ddemant yn agor tudalen HTML union yn y poriwr fel y poriwr Chrome. Felly, yr un peth fel gwybodwyd o'r blaen union yn yr fideo ynglyn â'r cymwysiad union yn y datblygu PHP gyda'r un enw sef trhelptxhtml. Mae'r amcan neu bwriad neu arfaidd o'r cymwysiad hwn i cynyddio gyda'r gyfeithiad o'r testyn o ddeall Saesnig i iaith arall. Felly, nid ydy ei yn hollol gyfeithi y holl testyn, ond mae'n gyfeithi y geiriau ac yn rhoi y diwylliadau i'r defnyddiwr ar gyfer yr aniwaith o'r eiriau Cymraeg ar gael ar gyfer pob un gair union y testyn yn Saesnig. Y rheswm pam yr atalais i yn datblygu union yn yr iaithfedlenni PHP ar gyfer y cymwysiad hwn yn fideoedd o blaen oedd oherwydd roedd yn temlo pensaerniaeth yn gyfaddas ar gyfer yr defnyddiad achos hwn, oherwydd gyda y chalaethwydd o data sydd angen i'w danfon tuagad oddi wrth yr gwenydd i'r nawddwr neu cleiant. Felly dwi'n meddwl roedd hynny yn hynod yn rhy aneffeithlon defnyddiad o'r pensaerniaeth, oherwydd os ydyn ni eisiau i defnyddio pensaerniaeth o'r nawddwr ac hefyd yr gwenydd, felly os ydyn ni'n defnyddio y technoleg o'r Ajax, felly maint o data yn arfol yw un sydd yn weddol bychain ar gyfer enghraifft yr cyrchu o data ar gyfer yr rhes union yn yr cronfeydd data ac yn y blaen, ac nid i drosglwyddo yr holl destunau o data. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i danfon pennod oddi wrth nofel i'r gwenydd ac wedyn yn disgwyl ar gyfer yr gwenydd i dachwelyd ar gyfer pob un air union yn y pennod efallai rhestro o hyd at 10 geiriau Cymraeg ac efo pob un gair Saesnig. Felly, dwi'n meddwl mae'r defnyddiad hynny o'r pensaerniaeth o'r rhyngrwyd yn hollol yn effeithlon ac yn anaddas. Felly, os ydyn ni eisiau i'w gwneud rhywbeth fel hynny, felly dwi'n meddwl mae'r pensaerniaeth o'r datblygu ryw fath o'r app sydd yn hollol lleol, sydd yn rhedeg heb yr danfon o data trwy'r rhyngrwyd yn llawer fwy cyfaddas ar gyfer yr defnyddiad achos hwn. Felly, dyma pam dwi'n mynd i defnyddio yr rhaglenni neu datblygu yr app union yn y technoleg o'r hollol union yn HTML trwy'r JavaScript ac CSS hefyd, ac i rhedeg dudalen HTML union yn y poriwr ar y lleol gyfrifiadur neu ar lleol ymygiad neu'r lleol defaid symudol. Ac hefyd, gyda'r cysylltiadau sydd yn ychydig yn fwy cyfaddas ar gyfer y defnyddiad achos hwn, dwi'n meddwl rydym mynd i osgoi neu i ochel y sefyllfech lle mae gyda ni cymwysiad sydd yn hollol cael ei arafu ac ei lyndwyd, fel maen nhw'n dweud, ac wedyn i pachlu i ffwthiannu neu swyddogaethu oherwydd yr arafiad o'r holl cyfarwaith, oherwydd yr defnyddiad cam wrthydol o'r pensaerniaeth sydd yn gyfaddas ar gyfer yr defnyddiad achos.
Felly, ar gyfer y cyntaf troedfa, sef I greu taflen neu'r arfaidd ar gyfer y cymwysiad hwn, dwi'n mynd i defnyddio taclen neu'r offeren creu neu datblygwyd o'r blaen gyda'r enw getutils PHP ac mae'r hwn ar gael oddi wrth cadw far angysbell sef GitHub ar github.com/Ian Low 27/getutils PHP ac oherwydd ydyn ar y cyfnod dechreuedig hwn ar gyfer cymwysiad neu taflen dechreuedig ar gyfer y cymwysiad hwn, felly dwi'n meddwl dwi'n mynd hefyd I addasu ac I diweddaru ac I datblygu swyddogaethau union yn yr getutils PHP hefyd. Felly, ar gyfer yr cyfnod hwn, lle ydyn yn dechrau ar taflen, dwi'n meddwl ydyn ni'n mynd I gwarodenu neu I switcho I gwarodenu rhwng yr dwy tafluniau neu'r dau cymwysiadau hyn. Oherwydd ydyn mynd I datblygu y ddau ohonynt yn cyfamser oherwydd swyddogaethau dwi'n gallu ychwanegu union yn y getutils PHP sydd yn gyffredinol ac yn gallu defnyddio union yn taflunau eraill. Mae hynny yn arbed yr oriau ac hefyd y gwaith ar gyfer angen I wneud yr un peth ar gyfer y taflunau eraill sydd yn eisiau yr un swyddogaethau. Ond pan ydyn ni'n cyrraedd hyd at y cyfnod lle ydyn ni'n dechrau I datblygu swyddogaethau sydd yn arbennig i'r cymwysiad hwn gyda'r enw trhelptxhtml, felly ydyn ni'n gallu canolbwyntio ar y cymwysiad hwn yn ytrach nag I meddylio ynglyn ar taflunau yn gyffredinol union yn y cymwysiad getutils PHP. Felly, ydyn gallu parhau I datblygu ddau ohonynt yn y cyfamser gyda'r swyddogaethau y fwy gyffredinol union yn getutils PHP ar gyfer yr taflunau eraill yn gyffredinol, ond ar gyfer y rhai sydd yn fwy arbennig ar gyfer y trhelptx sydd enghraifft yn fwy arbennig ar gyfer cyfrwaith o'r cyfieithu oddi wrth iaith I iaith, felly ydyn gallu gwneud hyn union yn trhelptxhtml. Felly, ac ar hyn, oherwydd mae'r hwn yn taflen sydd yn seledig ar y technoleg o HTML, dwi'n mynd I fforddio union yn y pregell ar gyfer hyn, sef union yn yr HTML proj ar gyfer y taflenau neu arfaethau, ysgrifennu union yn y technoleg o HTML, ac wedyn union yn hynny, dwi'n mynd I rhedeg yr gorchymyn neu yr sgript neu ysgrif neu ysgrifen getutils php.sh ac wedyn gyda'r diwisiad o namin n ar gyfer newydd fel hwn. Wedyn ar gyfer yr enw'r o taflen a dwi'n mynd I mewnbynnu yr enw trhelptxhtml fel hwn. Ac dwi'n mynd I derbyn yr disgrifiad amwell fel hwn. Ac ar gyfer yr e-bost, dwi'n mynd I mewnbynnu fy e-bost fel hwn. Ac wedyn yr enw o'r awdur. Ac wedyn yr enw cyfrif ar GitHub fel hwn. Ac wedyn ar gyfer y trwydded defnyddiad, dwi'n mynd I derbyn MET fel hwn. A dyna ni. Nawr, ar y gwelod o sgrin, mae gyda ni yr cyfarwyddiadau ychwanegol, sef pwysig, ysgol yn dda, dilynwch yr troedfedd hyn. Gyntaf, mae angen I greu yr cadwfer ar-lein gyda'r enw hwn. Felly, dwi'n mynd I clicio ar y sgrin fan yma, a wedyn I ddeibligio neu I copio yr enw fan yma. Fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i'r tudalen ar GitHub ac wedyn I clicio ar y botwm I greu cadwfa newydd ac wedyn I gludo I mewn yr enw fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I mewnbynnu y disgrifiad. Nawr ar gyfer y disgrifiad mae gyda ni yr brawddeg mae'r trhelptxhtml
app HTML poriwr lleol sydd yn hwyluso yr iaith cyfeithiad o'r testyn Saesnig. Felly, dwi'n mynd i derbyn yr gosodadau gweddill ac wedyn i pwyso ar y botwm i creu y cadwfa. A dyna ni. Felly mae'r nawr yr cadwfa wedi ei greuwyd. Wedyn dwi'n mynd i dachwelyd i'r tyfellell fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i sicrhau dwi'n i mewn yn yr tegell cywir, sef mae'n angen i mi i forio i'r trhelptxhtml fel hwn. Ac wedyn os dwi'n rhestru cymwysiad, felly dyma'r cadwfa leol wedi ei chreuwyd, ac wedyn mae'n angen ni i rhedeg y gorchmyn push, neu git push, neu wthio, na mynd yw ar gyfer user neu defnyddio'r origin, gwredyn, ac wedyn main fel hwn. Nawr, mae'n cyflawnwyd, ac os rydyn yn dachwelyd i'r dudalen ac pwyso ar yr F5 i'w dadebrydd dudalen. Nawr mae gyda ni yr taflu'n dechreuedig gyda'r ffeilau fel yr readme neu'r dachlyn rhwi ac gyda'r ffail dechreuedig ar gyfer y taflu'n hwn ysgrifennud i mewn yn yr HTML a JavaScript ac XSS. Cynedlwyd oddi wrth yr gymwysiad gyda'r enw git utils php. Ac wedyn, nawr, os ydyn ni'n edrych un yn y pygell ar gyfer taflu'n hwn, felly dyma'r ffail cynedleidwyd oddi wrth yr git utils php, ac os ydyn ni'n clicio arno fe fel hwn, mae hwn yn agor yr tudalen wefan, y hwn fan yma. Felly, anglyn ar y cam nesaf, ar y fwbyn hon, a peth dwi'n bydryso fy hunain y mwyaf amdano fe yw anglyn ar a fod ni'n gallu mewnforio yr holl erfar o'r oddeutu 50,000 o eriau i mewn yn yr un cymwysiad i mewn yn un dudalen wefan. Felly, dwi'n meddwl y gantaf beth i'w wneud nawr yw i cymryd yr erfar oddi wrth trhelptxhtml yr un cymwysiad neu taflu'n fel o'r blaen ac i drosglwyddo neu trosffurfio'r ffurfiodaeth o'r erfar hynny i mewn i'r oddi wrth yr ffurfiodaeth o'r PHP i mewn yn y ffurfiodaeth o'r JavaScript. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i creu unwaith eto hyd yn oed taflu'n arall nawr gyda'r enw'r o'r data reformat PHP oherwydd dwi'n angen rhyw fath o gymwysiad i trosffurfio y data oddi wrth y ffurfiodaeth o PHP i mewn yn y ffurfiodaeth o'r JavaScript. Felly, dwi'n meddwl fan yma dwi'n gallu creu y taflu'n lle rydyn yn gallu ychwanegu ac yn ychwanegu mwy ac mwy o swyddogaeth trwy'r amser, fel dwi'n gallu datblygu yr swyddogaethau i mewn yn y cymwysiad hwn i creu cymwysiad sydd yn hollol yn defnyddiol iawn i mi ar gyfer yr trawsffurfiodaethau o'r data. Felly, dwi'n meddwl mae'r hynod o defnyddiol i defnyddio cadwfa ymsbell fel GitHub i cadw y cymwysiad ar gael holl amser trwy'r amser, ac wedyn dwi'n gallu datblygu yr un cymwysiad trwy'r blynyddoedd hefyd yn ytrach nag i gastroffu amser yn ail-datblygu ac yn ail-datblygu yr un cymwysiadau pob tro yr yn eisiau rhyw fath o'r cymwysiad i trosffurfio data yn cyflym. Felly, nawr, unwaith eto dwi'n mynd i defnyddio y git utils PHP, ond y gyntaf mae angen i mi i fodrelio i'r pregell ar gyfer y taflunau ysgrifennu i mewn yn yr PHP. Felly, dwi'n mynd i newid y pregell i'r HTML proj, lle rydyn yn cadw'r neu yn ytrach PHP proj, lle rydyn yn cadw ar taflunau ar gyfer taflunau i mewn yn PHP i gyd, ac fan yma dwi'n mynd i rhedeg y gorchmyn git utils php.sh na mynd n ar gyfer newydd, ac unwaith eto dwi'n mynd i rhoi yr enw ar gyfer y taflun hwn, sef data
rfmt ar gyfer reformat neu fodweddu, ac wedyn PHP fel hwn, ac wedyn ar gyfer y ddisgrifiad, dwi'n mynd i ysgrifennu rhywbeth fel mae'r data ar FMT PHP yn hwyluso yr ail fodweddu rhwng yr ffurfiodaethau data. Wedyn dwi'n mynd i pwyso ar botwm dodiad, ac wedyn ar gyfer yr e-post, yr un fel o'r blaen, ac wedyn yr enw o'r awdur, y un o'r blaen, a wedyn ar gyfer yr enw o'r gyfrif ar GitHub, yr un fel o'r blaen, fel hwn, ac wedyn ynglyn ar y trydydd defnyddiad, MET fel o'r blaen, fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i greu yr cadwfar hefyd ar GitHub. Unwaith eto dwi'n mynd i clicio ar y cyswllt ar gyfer nghyfrif ar GitHub, a wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y cadwfeydd fan yma, a wedyn i pwyso ar y botwm newydd, ac wedyn i mewnbynnu yr enw ar gyfer y taflu newydd, sef data RFMT, ac wedyn PHP, ac wedyn ar gyfer y disgrifiad. Mae'n dweud mae'r data ar FMT PHP yn hwyluso yr ail fodweddu o'r data rhwng yr ffurfiadau yn gwahanol ar gyfer y data, ac ar gyfer y gosodiadau eraill, dwi'n mynd i pwyso ar y botwm i derbyn ac i greu y cadwfa fel hwn. A dyna ni, ac nawr yn ôl i'r terfynach. Unwaith eto mae angen i ddefnyddio i'r pegell ar gyfer y data ar FMT PHP fel hwn, ac wedyn os dwi'n yn rhestru gweithiad, dyna ni, ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg y corymyn i git push neu wthio na mynd yw ar gyfer defnyddiwr origin main fel hwn, a dyna ni, ac nawr yn ôl i'r dudalen ar gyfer y taflun ar GitHub, os dwi'n nawr yn pwyso ar F5, unwaith eto, a dyna ni, nawr mae gyda ni y ffeiliau dechreuedig ar gyfer y taflun newydd, ar gyfer y cadwfa angysbell newydd ar GitHub. Felly nawr, os ydyn rhestru cynrychiad o bregell ar gyfer y taflun gyda enw data ar FMT PHP, mae gyda ni y data ar fmt.php fan yma ar y gwelod o'r sgrin. Felly os ydyn nawr yn ei agor gyda'r adolygydd fai fel hwn, felly dyma codtaddiad dechreuedig yr yn gallu dechrau gyda'r hwn. Felly nawr fan yma, i mewn yn y sylwebau, neu i mewn yn y disgrifiad ar gyfer yr codtaddiad hwn ar llinell deg, dwi'n wedi ychwanegu gwybod ynglyn ar y dewisiad newydd, sef namin, ac wedyn yn y prifillenau txt, a wedyn y bachllen A, ac wedyn prifillen T, wedyn bachllen B, ac wedyn T, ec, ac wedyn yr rhif 2, ac wedyn J, S, K, V, ec, ac wedyn llawn wahanol A, T, B. Felly beth yma'r dewisiad hwn yn cael yw, yn gyntaf, i mewn yn y prifillen txt, mae'n derbyn yr ffeil mewnbyniedig fel y ffeil testyn, sydd yn cynnwys yr colofnau A, B ac ec, ac mae'r prifillen T rhwng nhw yn cynrychioli awyrnod tab, ac wedyn gyda'r rhif 2 fan yma, ydyn yn trasfafio oddi wrth y testyn mewnbynedig i'r testyn arbenedig sydd i mewn yn y ffurfiadaeth o'r JSKV, sydd yn cynrychioli JavaScript key values neu JavaScript allwedd gwerthau. Ac mae'r hwn yn y ffurfiadaeth o'r colofn ec oddi wrth yr ffeil mewnbynedig fel yr allwedd neu'r key, ac wedyn ar ôl y llawn wahanol mae gyda ni yr colofn A, ac hefyd ar ôl hynny yr awyrnod y tab, ac wedyn yr colofn B. Felly dyna'r trosglwyddiad o data lle ydyn ni eisiau i gyflawni, ac wedyn os ydyn ni'n edrych i mewn ar y llinell 19, dyn wedi ychwanegu yr prawfholiad ar gyfer y dewisiad hwn. Felly os mae'r ffail wedyn gyda'r enw input.txt neu mewnbyniad.txt yn bodoli, neu
gyda'r bychnod fan yma ar gyfer y file exists. Felly, os nad ydy yr ffeil hwn yn bodoli wedyn i achbynnu yr neges gwach, nid ydy'r ffeil input.txt yn bodoli, ac wedyn i ymadael. Wedyn, os angen i barhau, wedyn i adleisio neu achbynnu y neges, mae'r ffeil input.txt wedi ei canfod. Nawr, os ydyn nhw'n achub y ffeil fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn nhw'n rhedeg gyda'r bychnod PHP gwagle data rfmt.php, ac wedyn namin txt yn y prif lythynau, ac wedyn bachlythyn T, bachlythyn A, priflythyn T, bachlythyn B, priflythyn T, ac wedyn bachlythyn ec, ac wedyn rhif 2, ac wedyn priflythynau JSKV, ac wedyn y bachlythyn ec, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn y bachlythyn A, ac wedyn y priflythyn T, ac wedyn y bachlythyn B, ac wedyn, os ydyn nhw'n pwyso ar botwm dodiad, nawr mae gyda ni y neges goll yn dweud neu chanfyddiad ar ffeil input.txt. Felly nawr, ac erbyn hyn, dwi'n gallu copio neu llusgo yr copi neu deblygio o'r erfa oddi wrth yr pregell trhelptxhtml i mewn i'r pregell ar gyfer yr data rfmt.php fel hwn. Trwy pwyso ar botwm control neu rheoli, ac wedyn i lusgo gyda'r llygoden, ac wedyn i ryddhau botwm ar llygoden, ac wedyn fan yma dwi'n gallu newid yr enw i input.txt, neu dwi'n gallu creu yr copi neu deblyg arall gyda'r enw input.txt fel hwn. Ac nawr, os dwi'n dychwelyd i'r terfynach, ac wedyn yn alrhedeg yr un gorffen o'r blaen, sef y PHP data rfmt.php gyda'r dewisiad fel o blaen. Felly, nawr mae'n dweud mae'r ffeil input.txt wedi ei canfod. Nawr, ar llinell 25, dwi'n wedi ychwanegu ambell mwy o llinellau. Wedyn, ar ôl achbynnu y neges, mae'r ffeil input.txt wedi ei canfod. Wedyn, ydyn yn rhedeg yr ffwythiad ffeil get content i garchu cymwysiad oddi wrth y ffeil hwn, ac wedyn gyda'r ffwythiad i ffrwydro neu i explode, ydyn yn hollti cymwysiad hwn ar yr awdnod llinell newydd, ac wedyn ydyn yn allbynnu yr nifer o llinellau i mewn yn y cymwysiad hwn, ac wedyn ydyn yn dolenni trwy'r pob un llinell i mewn yn yr cymwysiad hwn, ac wedyn ydyn yn archwilio ar gyfer ac yn alasod pob un arnod sydd yn dwbl dyfynod gyda'r single dyfynod, ac wedyn os mae'r llinell yn wag ydyn yn barhau neu ydyn yn llymain neu yn neidio neu yn llamu i'r dechreuad o'r dollen nesaf, ac wedyn ydyn os nad ydy'r llinell yn wag ydyn yn ffrwydro neu hollti llinell ar arnod y tab nod, ac wedyn ydyn allbynnu yn gyntaf trydydd colofyn o'r tab, ac wedyn yr gyntaf colofyn, ac wedyn yr ail colofyn, ac ydyn yn gwahanu yr gyntaf colofyn gyda'r ail colofyn gyda'r tab nod, ac wedyn os mae'r rhif o'r llinell hon yn uwchnadeg ydyn yn torri allan o'r dolen. Felly nawr os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn rhedeg yr un gorffen fer o blaen, sef o'r hwn fan yma, wedyn pwysio ar y botwm dodiad, a dyna ni. Ac nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'r allbaniad o'r data o'r 10 llinell yn ecdig o'r arbennig, oherwydd mae pob un llinell yn dechrau gyda'r dwbl diwrnod, ac hefyd yn diweddu neu terfynu gyda'r dwbl diwrnod, ac hefyd yr atalnod, ac un o'n ar pob un llinell mae gyda ni pob un llinell yn ei gwahanu gyda'r
double dyfnod ac wedyn llawn wahanol ac wedyn gwagle ac wedyn unwaith eto y double dyfnod ac mae'r rhyfryddaeth neu'r fformat o'r data hwn i mewn yn y rhyfryddaeth o'r JavaScript ar gyfer dillad o'r key value pairs neu deiadau o'r allwedd gwerthau deiadau gyda'r pwp un llinell fel deiad o'r allwedd ac wedyn yr gwerth. Felly, os ydyn edrych enghraifft ar y llinell fan yma ar gyfer yr gar which fan yma, felly mae'r gar which gar sydd yn allwedd i mewn yn y data ac mae gyda ni geiriau a ac wedyn y tab nod hwn ac wedyn y pron ar gyfer y pronoun gwerth i mewn yn deiad neu cwpl hwn. Nawr, dwi'n meddwl dwi'n yn weddol fodlon gyda'r allbaniad o data yn y rhyfryddaeth newydd, sef y rhyfryddaeth o'r dillad ar gyfer JavaScript key value pairs neu ei deiadau allwedd gwerthoedd. Felly, ar ôl hynny yn gallu adeiladu y data. Nawr, os ydyn edrych ar y llinell 28, dwi'n wedi creu yr enwolyn newydd gyda'r enw $outstring. A felly, yr amcan neu'r diben o'r enwolyn yma yw i cynnal yr data. Felly, pan ydyn edrych ar llinell 34, lle ordyn yn allbynnu y data, pwp yn llinell o'r data i mewn yn y dolenni. Nawr ordyn yn aseinio pwp yn llinell i mewn i'r enwolyn $outstring. Ac wedyn, ar ôl yr gorffen o'r darlleniad ar llinell 37, yn ysgrifennu y cymwysiad o'r outstring i'r ffeil gyda'r enw output.js ac i mewn yn y ffeil hwn yn gyntaf ar y llinell 39 yn aseinio y cymwysiad o'r data hwn i mewn yn yr enwolyn $outstring i'r gwstadolyn gyda'r enw output.js. Felly mae'r hwn yn ei cyfartalu gyda'r cyntaf yr agor cronfach geiriog ac wedyn y cymwysiad o data ac wedyn ar gyfer olaf llinell neu chres i mewn yn y dillad hwn mae gyda ni fan yma'r allwedd neu key gyda'r diddym neu gwagder. Felly, ac wedyn, ar gyfer y gwerth o'r allwedd gwagder neu diddym fan yma, mae gyda ni yr un gwerth sef y diddym, ac wedyn yr cae gyda'r cronfach ceiliog cae, ac wedyn yn ysgrifennu i mewn yn y ffeil fan yma'r datganiad o'r gwastadon arall gyda'r enw output.js tan eich loaded yn cyfartalu i'r gwerth boolean neu bwliaidd o'r gwir ac wedyn os yma'r enwolyn hwn sef yr enwolyn bwliaidd hwn yn wir ar llinell 41 yn allbynnu yr effrawad o'r gwerth oddi wrth yr dillad sef gyda'r enw'r output.js ar allwedd o'r $key ac felly pan ydyn yn dalyn ni trwy pwp un llinell i mewn yn yr ffail ydyn yn aseinio yr trydydd colofyn i mewn yn y ffail data hwn i'r enwolyn $key. Felly ydyn yn allbynnu yr gwerth ar gyfer y allwedd hwn fel profiad neu profholiad i profio y mae'r pwp dim yn gweithio yn iawn i mewn yn data hwn. Wedyn ar ôl hynny ydyn yn creu yr ffail HTML sef tudalen wefan gyda'r enw output.html sydd yn galw ar ffail JavaScript hwn. Felly ar gyfer y gyntaf ffeil ar llinell 38 mae'r hwn
o'r fath JavaScript ffeil, sef yr ffeil ysgrifennu mewn y cod tarddiad y JavaScript, a wedyn ar y llinell 42 yr un yn creu y ffeil ysgrifennu mewn yn iaith rhaglenni HTML, ac wedyn ar llinell 46 yr un yn galw ar yr ffeil gyda'r cod tarddiad ar gyfer JavaScript. Ac wedyn yn olaf ar y llinell 50 yr un yn allbynnu yn neges, mae'r ffeilau allbynedig sef output.html ac output.js wedi ei creu. Nawr, os ydyn yn archif y ffeil, ac wedyn yn unwaith eto yn awredig yr ingorchymyn fel hwn, ac wedyn nawr mae gyda ni y neges, mae'r ffeilau allbynedig output.html ac output.js wedi ei chreu. Nawr, os ydyn yn edrych ar y pregell, felly, fan yma mae gyda ni y ffeil output.html, ac os dwi'n clicio arno fe, fel hwn, felly dyma'r y ffeil fan yma, ac mae'n allbynnu yr neges effrawad sydd yn dweud A, ac wedyn allbechnod, ac wedyn mae'r hwn o'r fath y bychiad. Felly, os ydyn yn edrych i mewn yn yr ffeil ar gyfer data, sef y input.txt, ac yn edrych ar gyfer yr degfed llinell, felly dyma'r cymwysiad o'r ffeil input.txt, felly ar gyfer y llinell y degfed llinell, sef 1, 2, 3, 4, 5. Felly dyma'r degfed llinell, ac mae gyda ni yr gair Cymraeg A, sydd o'r fath y bychiad, ac mae'r hwn y gair Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig O. Felly, mae pob dim yn gweithio yn iawn. Felly, nawr yn athrachdag i dim ond i cyfrweithio ar gyntaf deng llinell, os ydyn yn sefydlu mas llinell i brafholi ar gyfer y dengfed llinell, ac wedyn os ydyn nawr yn cyfrweithio ar gyfer y holl cymwysiad o'r input.txt i gyd, ac wedyn yn arbed y ffeil neu achub y ffeil, ac wedyn rhedeg fel hwn. Nawr, mae gyda ni neges gwach sydd yn dweud ni canfydlen neu ni ddiffinwyd yr gosod ymaith o'r 1 ac wedyn 2 ac wedyn 2 ac wedyn 1 ac wedyn 2 ac wedyn 1 mewn yn yr ffeil fan yma ar llinell 34, 35, 34, 35, 34. Felly nawr, os ydyn nhw'n edrych i mewn yn y llinell 1 ac 34, yn gallu mewn ystod y lleill neu ffwythiannau i datrys neu ymdrin ar yr negesion gwach fan yma. Nawr, ar y llinell 34, dwi'n gallu prawfholi ar gyfer y bodolaeth o'r colofyn. Felly, os nad ydy ei yn bodoli, felly rydyn gallu allbynnu y neges a rhybydd sydd yn dweud mae'r gosod ymaith gyntaf ar y llinell fan yma'r yn ei diffygio, ac wedyn rydyn gallu allbynnu cymwysiad o'r llinell, ac wedyn os mae gyda ni yr trydydd colofn sydd yn diffygio, rydyn gallu allbynnu rhywbeth gyda'r ambell mwy o'r gwybodau ynglyn â'r llinell hefyd, ac byddai hyn yn ein cynorthwyo ni i archwilio ar gyfer yr gwell imwn yn y llinell imwn yn y data. Nawr, os ydyn yn achub y ffeil, ac wedyn yn awredig yr un rhywun, felly nawr, mae gyda ni llinellau sydd yn rhoi y gwybodaeth ynglyn â'r gosodadau ymaith sydd yn ei diffygio i mewn yn y llinellau hyn. Felly, ar gyfer un fan yma sydd yn dweud syndodol, felly nawr, os ydyn yn edrych i mewn yn yr ffeil ar gyfer y data, sef y input.txt, ac yn edrych ar gyfer y gair syndodol, felly nawr, ydyn gallu canfod mae'r llinell hon yn cynnwys dim ond ar un gair fan yma,
mae'r ffeil hwn yn ychydig o araf oherwydd mae'r hyn yn hynod o fawr gyda'r dros 50 o filoedd o'r llinellau. Felly, fan yma mae gyda ni y llinell syndodol gyda dim ond yr un gar heb unrhyw archnod tab un yno fe. Felly dyma'r rheswm pam. Felly gyda gallu parhau os ydyn yn canfod y ffeil hwn ac wedyn i symud ymlaen i'r linell nesaf. Nawr, ydyn yn wedi cwblhau y cyfraith hon, mae'n dweud ar y gwelod mae'r ffeilau arbenedig wedi ei creuwyd. Nawr, os ydyn yn edrych i mewn yn y pregell, sef yr hon fan yma, ac wedyn yn clicio ar dudalen wefan fan yma gyda'r enw output.html. Nawr, mae'r neges effrywad yn dweud nogio, ac wedyn tabnod, ac wedyn mae'r hwn yn berth yn bedrol neu berth enw. Felly nawr, os ydyn edrych i mewn yn yr ffeil ar gyfer data unwaith eto, sef yr input.txt, felly ydyn yn gallu cadarnhau mae'r llinell gyda'r gair Cymraeg nogio ar gyfer y gair Saesneg i nod, to nod yn Gymraeg yw nogio. Felly, dyma'r llinell olaf fan yma gyda'r gair nogio ac wedyn y gair Saesneg to nod. Ac wedyn, nawr ar y llinell 47, os edrych ar y llinell fan yma, yn ytrach dyddio yr effro neu ylyd i effro y neges ydyn yn defnyddio nawr ar ffythiad console neu aroli ffordd i nodi neu cofnodi yr arbenniad ar gyfer y gwerth ar gyfer y allwedd ar fan yma. Felly mewn yn y cod ar gyfer y JavaScript, neu mewn yn y JavaScript, mewn yn yr HTML dudalen wefan. Felly, dwi'n wedi mewn ysod yr tag ar gyfer y peniad, y header 2 neu ail peniad fan yma, gyda'r neges yn achos ar gyfer y 5 eiliad, ac wedyn mewn yn yr rhaniadaeth ar gyfer yr ysgrif ar ôl yr mewnforio o'r ffeil ar gyfer data gyda'r data mewn yn y ffefrydaeth o'r JavaScript, yr deiadau, yr allwedd gwerth. Mae gyda ni yr rhaniadaeth arall ar gyfer yr script tag, lle yn gyntaf ydyn yn achos y 5 eiliad, mae'r hwn fan yma 5 gan ei llysogryd gyda'r 1 mil ar gyfer 1 mil o'r mili eiliad, ac wedyn ydyn yn rhedeg y ffythiant gyda'r enw test 1 fan yma, trwy defnyddio y ffythiant set timeout neu osodi yr amseru mas, ac wedyn yn unigol yn isod iddo fe mae gyda ni yr datganiad o'r ffythiant gyda'r enw test 1, ac yn gyntaf mae'r hwn yn datganu cotodolyn gyda'r enw test word, ac mae'r hwn yn ei asenio i cynnal neu cynnwys yr gwerth o'r gair ship yn Saesneg, ac wedyn ydyn yn cyrchu y gorchig ar gyfer y hunianaeth H2R, sef peniad yn uchod, sydd yn gyda dweud yn achos 5 eiliad, ac wedyn ydyn yn llenwi yr gwerthig hwn gyda'r neges yn gyntaf y test word, ac wedyn y cysylltnod, ac wedyn yr gwerth ar gyfer yr allwedd gyda'r gair Saesneg ship fan yma. Felly nawr, os ydyn yn acip y ffeil, ac wedyn yn arwedig yr gorchymyn i ailgreu yr dudalen wefan, ac wedyn nawr, os ydyn yn morfio unwaith eto i'r un pregell, ac wedyn i clicio ar yr un ffeil fel o blaen, output.html, unwaith eto, nawr mae'n dweud mae'n aros y 5 eiliad, nawr mae'n arddangos yn gyntaf yr gair Saesneg ship, ac wedyn cysylltnod, ac wedyn y gair Cymraeg ar gyfer ship, sef llong, ac wedyn y fath, sef yr enw gwrywaidd. Ac wedyn ynglyn ar y troedfa nesaf, oherwydd dwi'n eisiau i defnyddio y gymwysiad hwn, sef y dudalen wefan hwn mewn yn fy erblygiad symudol, sef fy ffôn symudol. Dwi'n meddwl y troedfa nesaf yw i ddeiblygu neu i copio yr ffeil hwn
neu'r y ffeiliau hwn, sef yr output.html ac wedyn yr output.js i mewn i'm ffôn symudol, ac wedyn i rhedeg yr ffeil hwn, ac wedyn i ymbrofio y fydd yr cymwysiad hwn yn rhedeg neu yn gallu rhedeg yn digon cyflym ar fy'r ffôn symudol, ac os ydy, felly dwi'n meddwl yma'r y pensaernaidd hwn o defnyddio a dudalen wefan hwn i rhedeg y cymwysiad hwn i mewn yn fy ffôn symudol un sydd yn cyfaddas ar gyfer fy'r erfyniad D. Felly nawr, dwi'n wedi gysylltu fy'r ffôn symudol, sef y Galaxy Samsung fan yma'r i'r cyfrifiadur. Wedyn, dwi'n gallu dewis yr ddau ffeil fan yma'r, ac wedyn pwyso lawr yr botwm rheoli neu control, ac wedyn i'w lusgo nhw i mewn yn y pregell ar fy'r ffôn symudol fel hwn, ac wedyn i'w ollwng. A dyna ni. Felly nawr, i mewn ar fy ffôn symudol, dyma'r pregell lle roedd yn wedi copio neu debygio o'r ffeiliau oddi o'r cyfrifiadur i mewn yn fy ffôn symudol. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni y ffeiliau yr output.html ac hefyd yr output.js, ac mae'r output.html yn galw ar yr output.js, ond beth yr darganfyddiais oedd nad oedd hwn yn gweithio. Dwi'n meddwl oherwydd gyda'r adweiniadaeth o'r diogelaeth ar yr erbygiad symudol, roedd yr darllen oddi wrth y ffeil arall, sef y ffeil JS fan yma oddi wrth yr ffeil HTML neu cynnad tawyd. Felly, i datrys y trafferth hwn, beth gwneis i oedd yn atrach nac i defnyddio y ddau ffeil. Felly, dwi'n mewn ysod yr data i mewn yn y ffyrdd o'r dillad JavaScript gyda'r achwedd yr gwerth deuaid i mewn yn yr ffeil dudalen HTML, y dudalen wefan, nawr gyda'r enw output.html. Felly nawr, os dwi'n clicio neu tapio arno fe fel hwn, ac wedyn i'w dywys i agor gyda'r poriwr fel hwn. Nawr, mae'n dangos y neges, mae'n achos ar gyfer 5 eiliad. Ac nawr, mae'r data yn arddangos heb unrhyw trafferth gyda'r gair Saesnig, ac wedyn y gair Cymraeg llong sydd yn arddangos mae'r archwilio i mewn yn y data yn gweithio yn wyll. Felly, wedi dweud hynny, nawr dwi wedi darganfod datrysiad arall ar gyfer trafferth, lle nawr oedd yn gallu gechu yr ffeil JavaScript oddi wrth yr pregell i mewn yn yr Android trwy'r tag script i mewn yn y dudalen HTML. Felly, yr datrysiad yw os ydyn yn agor yr Google Play Store fel hwn, ac wedyn os ydyn yn chwilio ar gyfer yr meddalwedd sydd yn HTTP server neu gwenydd o'r HTTP, ac wedyn fan yma mae gyda ni yr app gyda'r enw'r simple HTTP server neu'r gwenydd HTTP symbol, ac i'w sefydlu mae gyda fe dim ond yr cant 41 o gilobyte sydd yn hynod o fychan. Felly nawr, os ydyn ei lawrithio ac ei sefydlu i mewn yn yr ffôn symudol fel hwn. Felly, beth y gall yr meddalwedd hon yn gwneud yw ydyn yn gallu rhedeg y gwenydd i mewn yn yr ffôn symudol. Felly, i mewn yn yr achos defnyddiad hwn, ydyn yn defnyddio y gwenydd yn lleol ar y cyfrifiadur lleol, sef ar ffôn symudol ar llwyfan Android fan yma, ond nid ydyn yn defnyddio y pensaerdydd o'r gwenydd ac hefyd yr nawddo, lle ydyn yn danfon ac yn derbyn data trwy'r rhyngrwyd
mae'r holl peth yn digwydd i mewn yn cyfrifiadau lleol, ond i mewn yn y cyfrifiadur sydd yr ffôn symudol ar y llwyfan Android. Felly, i osodiadu yr app hwn, yr gwenydd hwn, yr un yn gallu, enghraifft, algyferio pregell ar gyfer yr dudalen neu wefan, trwy bwyso ar y botwm fan yma'r ar gyfer pregell, ac wedyn yr un yn gallu dewis Storage Access Framework neu fframwaith mynegiad neu cyrchiad ar gyfer y storfa, ac wedyn yr un gallu dewis y pregell lle wrth ni'n lusgo mewn ac yn gosod y ffeilau oddi wrth y cyfrifiadur Windows. Felly o'r hwn fan yma, ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm yma i defnyddio y pregell hon, fel hwn, ac wedyn i ysgyfan bwrw ar y gar i caniatau, fel hwn. Ac wedyn, os dwi'n nawr pwyso neu tapio neu ysgyfan fwrw ar y botwm i dechrau y gwenydd, fan yma, ac wedyn i dewis y botwm i'w caniatau, fel hwn. Felly, nawr yma'r gwenydd yn rhedeg, felly nawr dwi'n gallu bwyso ar yr eicon ar ochr o'r 137.1 fel hwn, ac mae'r hwn yn agor pregell. Felly, nawr dwi'n gallu bwyso ar yr ffeil output.html fel hwn. Ac mae'r hwn yr output.html sydd yn cynnwys dim ond yr tag script i cyfeirio at ffeil JavaScript arall gyda'r data. Ac nawr, ar ôl 5 eiliad mae gyda ni yr gair Saesnig gyda'r gair Cymraeg llong fan yma. Felly, mae'r holl gymwysiad i mewn yn y tudalen wefan yn gweithio yn wych naw gyda'r app sef y simple HTTP server neu yr gwenydd HTTP symbol. Felly, dwi'n gallu parhau i datblygu y cymwysiad hwn gyda'r ffeil JavaScript gyda y data o'r erfor o geiriau Cymraeg a gyfer geiriau Saesnig i mewn yn y ffeil JavaScript sydd yn hollol yn wahanol i'r tudalen wefan HTML. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n weddol bodlon gyda'r ysannau hwn i parhau gyda'r datblygiad o'r cymwysiad hwn, sef i ddefnyddio yr pensiynau hwn o'r rhedeg cymwysiad yn y ffyrdd o'r dudalen wefan gyda'r JavaScript ac hefyd yr XSS i mewn yno fe, ac yn ei galwyd oddi wrth y dudalen wefan HTML, ac ar yr device symudol, ar yr ffôn symudol, dwi'n gallu defnyddio yr app sydd yn gallu cynnig y gwenydd yn lleol ar yr Android, ac wedyn dwi'n gallu galw yr ffeil JavaScript oddi wrth yr HTML yn uniongyrchol. Felly, yn ôl i'r terfynach fan yma'r, mae gyda ni i mewn yn yr codtadiad ar gyfer y data RFMT neu data reformat neu data alphabetize.php sydd yn gallu trosglwyddo y data oddi wrth testyn o'r erfa i mewn yn data ar gyfer y JavaScript. Felly, dwi'n mynd i achub y ffeil i mewn i'r cadwa leol, ac wedyn i'w achub fe ar y cadwa ar-lein ar GitHub. Felly, ac ar fy hyn, dwi'n mynd i achub y ffeil fel hwn. Os dwi'n nawr yn rhedeg y gorchymyn git revlog fel hwn. Yr un ar y ffyment ar dillangad o dydym 1. Felly, dwi'n mynd i creu dillangad nesaf, sef yn gyntaf, dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn git add dot fan yma. Ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn git commit namen m, ac wedyn y sylweb v,
ar gyfer fersiwn neu disangad, ac wedyn dydym.dydym.2, ac wedyn dyddiad heddiw, sef 2024, ac mae'r heddiw mis Tachwedd, yr 10fed, ac mae'r amser 26 munud ar ôl 10 o'clock yn y bore, ac wedyn ynglyn ar y sylweb, dwi'n mynd i dweud rydym wedi ychwanegu y diwylliad na mynd txt rtbtx 2 neu 2 yn Saesnig, JSKVC, ac wedyn llawn wahanol RTB, felly mae'r hwn yn arferfio data oddi wrth data i mewn yn y ffyrdd sydd yn gwahanwyd gyda'r tab, ac wedyn i'r dillad JavaScript ar gyfer allgwerth gwerth deuaid neu'r deuaid allgwerth gwerth, ac wedyn dwi'n mynd i pwysio ar y botwm dodiad, ac wedyn dwi'n wedi cadarnhau dwi'n wedi cysylltu gyda'r rhyngrwyd, nawr dwi'n yn gallu rhedeg y cychymyn git, ac wedyn push na mynd ac wedyn origin, ac wedyn main, i diweddaru ar cadfar ar GitHub fel hwn. A dyna ni. Ac nawr ar cadfar ar GitHub, dyma'r ffeilau wedi ei diweddaru munud yn ôl fan yma. Ac wedyn, ynglyn ar taflun gyda'r enw trhelptxhtml, mae'r taflun hwn y prif taflun yn y fideo hwn, oherwydd rydyn yn cyfleoedd o datblygu tudalen HTML lle rydyn yn gallu ei rhedeg i mewn ar cyfrifiadur lleol ac hefyd i mewn ar mygiad symudol fel y ffôn symudol. Felly, rydyn yn gallu creu yr ffeil output.html ac hefyd yr JavaScript ffeil gyda'r enw output.js, ond ar gyfer y taflun hwn, dwi'n meddwl y troedfa nesaf yw i defnyddio y ffeilau hyn fel yr patrwm platiau neu y templateau ar gyfer yr ffeil trhelptx.html, lle rydyn yn gallu datblygu yr cymwysiad i mewn yn y ffeil tudalen HTML gyda'r swyddogaethau ar gyfer taclennau neu offerynnau ar gyfer cyfieithu oddi wrth Saesnig i'r iaith arall. Ond ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir, felly rydym mynd i parhau i mewn yn y fideo nesaf trwy'r gyntaf yn dechrau i defnyddio y ffeilau output.html ac hefyd output.js fel yr ffeilau dechreuedig ar gyfer y taflun neu'r cymwysiad hwn. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr i mewn y fideo hwn. Diolch yn fawr am ei gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darfod yn defnyddiol. Peidiwch ac angofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.